Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membahas tentang kelengkapan dalam melukis menggunakan cat minyak atau oil color. Cat minyak memang agak sedikit rumit pemakaiannya dibandingkan dengan cat akrilik. Namun tidak masalah ketika kelengkapan ini kita lengkapi dengan sebaik-baiknya. Adapun kelengkapan dalam melukis menggunakan cat minyak diantaranya adalah cat. Kita perlu tahu macamnya cat minyak, yaitu ada Meris, Greco, Onyx, dan Rembrandt. Cat tersebut adalah tingkatan cat yang sering saya pakai, dari yang biasa sampai yang luar biasa. Cat minyak membutuhkan semacam pengencer, yaitu pengencer cat yang khusus dibuat untuk cat minyak. Biasanya disebut dengan linseed oil. Linseed oil juga bermacam-macam, dari yang biasa sampai yang luar biasa. Selanjutnya adalah kuas. Kuas juga ada variannya dan fungsinya juga berbeda. Ada kuas untuk blok, ada kuas untuk detail, ada kuas untuk menarik garis. Adapun juga kuas untuk menyapu atau menghapus sambungan dari cat, atau artinya adalah menghapus sambungan dari perpaduan warna yang berbeda agar lebih lembut. Kuas untuk kesan doff atau lembut, untuk menghilangkan kesan ekspresif atau cepat pada bagian-bagian tertentu agar terlihat lebih lembut. Selanjutnya adalah pisau palet. Pisau palet ini bukanlah pisau dapur, melainkan pisau yang didesain untuk pengganti kuas. Biasanya terbuat dari logam dan plastik. Kanvas. Sebaiknya gunakan kanvas yang khusus untuk cat minyak jika kita menggunakan cat dari berbahan minyak tersebut, yaitu oil color. Ketika kuas sering kita pakai, itu perlu dicuci. Cairan untuk mencucinya biasanya saya menggunakan bahan bakar seperti bensin. Bukan berarti harus dibakar, tapi dicuci saja. Bisa bensin, bisa minyak tanah, bisa pertamax atau pertalite. Untuk mencuci kuas, kita perlu yang namanya kaleng bekas. Kaleng bekas untuk wadah cairan untuk mencuci kuas. Setelah kuas dicuci, jangan lupa kita bersihkan menggunakan serbet atau gombal. Serbet, gombal. Serbet atau gombal. Atau juga bisa disebut dengan lap. Lap biasanya yang paling enak kita gunakan yang berbahan kaos biar daya resapnya lebih tinggi.
saja dari saya persiapan untuk ketika melukis menggunakan cat minyak. Selamat berkarya dan selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.